Matamo a phophoma metsi Maluti-a-Phofung, empa baagi ba re mathata a bona a metsi le motlakase a mpefetse. Mathata ana ke ona a ileng a lebisa mehwantong ya boipelaetso. Metsi le motlakase ntse le ntho tse itseng di re sokodisa haholo. Empa ha jwale ntho e re ka reng ba beterenyana ke metsi. Mekga ya bohanyetsi e re ha e kgolwe Mabuza a tlatla ka ditharollo. Puso ile ya tshepisa e tla isa ditanka tsa metsi tse 5,000 ho kokobetsa pharela ya metsi, empa ditlaleho tsa bobodu di sitisa phano ya ditshebeletso. Lemong sena re a dikgethong tsa mmasepala re bona fela e le hore motlatsa-mopresidente se le fela hore a batla ho tlo nka dikgetho kapo ho tlo persuade batho ba Maluti-a-Phofung hore ba voutele mokgatlo o busang. E lebeletse hore presidente a ka tla tlotla re bolella hore na re tlameha ho phela ka bothata bo tjena ka sono tjena ho fitlhella neng a tlo go bolella le hore na 220 milione e ileng ya fuwa Maluti-a-Phofung hore e rarolle bothata ba metsi. Se re se boneng ke tswelopele ya manyofonyofo a re seng re a tlwaetse a etsahalang naha ka bophara. Re bone tjhelete eo re utlwile le dialemoyeng mona hore e sebediswe ka bohlaswa haholo. ANC e re tema ya bonahala le ha ho ena le diphephetso. Ntho di a etsahala, empa se ka sehloohong ke hore di etsahala ka monyebe ho ya ka dinako tseo re neng re di behile. O tla hopola re bile le mathata jwalo ka mane letamong la Sterkfontein. Masepala wa Maluti-a-Phofung o re o motjheng wa ho lokisa meralo ya motheo. Makgala Masiteng, SABC News, Qwaqwa.